хьуна, и хьуна хьан гуш берг цуьнан коьрта а бу хьуна. Цул дехьа довла деза хьуна вай, элира цу шиммо. Ткъа шаьш и дехьавер ву, тӀаккха шаьш тӀаьхьа хьо а дехьавала аьлла, ю иштта. Оцунна тӀе а воьдуш, салам луш, хьо мила ву олуш хоттур боху цаьрга, ша Хизир-пайхамар ву, элира цо. ТӀаьхьа боху, Хизир-пайхамар лаха шеца велла аьлла. И хийтира шена. Юха важа шолгӀанна тӀевахара, салам делла нислуш, хьо мила ву, ша Ильяс-пайхамар ву аьлла, иза а дехьавалийтира цо. Деллахь, хӀинца ша и шен Хизир-пайхамар, Ильяс-пайхамар хиллера, деллахь, шена ма дац цо тӀекхаьчна ала, ша хӀун вер ду? Ша бакъдерг дӀадуьйцур ду-кх аьлла, тӀевахара ша. Салам делира ша, салам делча, хьо мила ву элира шега. Ша Хьажин мурид ву-кх элира. Хьан вора вайн воӀа да мара эккхаш ю аьлла, шен мара эккха аьлла иштта. Ша мара болийтира цо. Ша дехьавалийтира. Меттахь дагадеара шуна, шена дагадеара шена аьлла маӀас. Я АллахӀ, везан Дела, боккха болх бу хьажа. Хьуна Дала белла боккха болх, ма боккха болх бу, хьоьга Ӏабор боккха болх. Дала белла и ца аьлла цо. Хьан болх ма боккха болх бу хьан. И меттахь и элира ша. И аьлча цигара юкъа, юха а веана, шен тобанна хьалха карийна шен, ша элира боху маӀас. Ткъа юха, и дагадоуьйту суна бакъдерг дича. Юха хьажа веара и волчу, юха цига вахара ша. Юха хьажа делахь, иштта, иштта дара, иштта хьан ма вина ша. Юха ма веа ша, ма элира. МаӀа, ша хьо дӀавоьдуш ара ма элира, вара хӀума йоций хаалахь хьайна. И ма элира ша хьоьга, ахь Далла хьажа ма боккха болх бу, хьоьгахь берг ахь ца олуш. Ма боккха болх бу, везан Дела, хьан болх ма баккхий белхаш бу хьан. Ахь и аьллехьарий, хьол хьалха а тӀаьхьа а, шена тӀаьхьа лоруш долу бераш ца гина долу хазна гойтур яра хьуна цара. И гайта хьавеана вара хьо. Ахь ша боккха болх бу алар бахьана долуш, Дела боху боккха болх бу ца алар бахьана долуш, юха хьавеара, хьавалийра аьлла. Иштта къамел дира цо, бахьана долуш, хаза дира.